Kedamdang matijong ni pai hiniar ni ASDCYF atuma hinpen APHLC ami phi ke kaya sai deng ponde na phi BJP ratcharia song atung pen pherang ke amai ingni ponsi APHLC amai phuje ai kathar a hinpen kuki atuma phan dimklong chaknangji polam ke chokche pusi jongponlo Bangso puthak matijong ni pai ke thomarni APHLC Bokajan Legislative Assembly Constituency Committee a hinpen pherang ke amai padupo Arni gangsang por phai ke thoma por malom hanjang lang so press sa hemalong ke padupon phirangkia mailong APHLC hinpen kaning je pon ke angtan pen ke bang akoki atuma phan dimklong pegnangji pusi jai kathar kaning je pura kathar sang ho phan karbok ke angkur kavelam pusi phirangkia mailong ning je pon Arni ASDC Youth Front lapen lasong taksi pinihata me BJP atum timkar bang long tum laposan si misunderstanding mate hala constitution long ko pisi ke tokma hala bang chini dam dedet pena jok itu me PHLC aki hai sarjai ka thar ban kar bok alam the putak sinil tum lam voi piponji aprang si bang ke party si her jong la ASDC Youth Front dum APHLC amepi kailo la sila so putak alang tum ki kai pon alam the bang la henlo je refugee Madela kukia khe tong phan ladak APHLC tum ke dimklong pek ponanji bab la tum ke pek pom det pu pusi nil tum mana koi nang pi lasi sar statement nang tum lang pa me de theglong ji hala dak ko pisi tum APHLC president ke hai sar jai ka thar kaning je ma alangli kaning je bang la hen lo jong si influx do ta hai mini ba bi ta hai mini manipur pen lasi alang kaning je bang la hen lo je pang thek nang po hang et nang po relief camp along bi nang po laso relief camp long bi pen api situation ing samlo pote la tum phan deport nang ji mane toy thunang po lasila ke ake me ma kaheno rat tum chini nang ji lasi nilitum a hin pen bang ke la ke mesen mosinil tum puda Lapen APHLC amai phujai kathar ami phi ke kaya puthak pherang ke long klar dagalam the APHLC law secretary Samson Teron pen klar dagalam the thanpon Lapen selawar be po amuni da sonson khedi di berlong ma bang nang ni pu nilitum pachu panel discussion long phalo alang lepan isia question ar julo je autonomous state sengite 6 schedule paragraph 20 ateng pen nangji manang ne lapen autonomous state pen 6 schedule article 244A pen paragraph 26 schedule kache phodoma be pomai de amethang statement nang pitek that a reply nang pitek that Polodang te ladak le chini no la somit ku pan se thekma personnel kai tek ku phan gali sida non lam soi chat madidi la sinili tumbang ke rap phan klar dak nei a hogalam se thanang ji kasi paragraph 20 ateng polodang te ile tum autonomous state le seng sita la so paragraph 20 attack 6 do taxi par jap nang pu la lo polodang te ile tum a protection itum dober pu Bangso phirangke amai kang niahut APHLC law secretary Samson Teron Pranjal Kro bongpo kathara tumpen lamklar ki bipon thu abangke non malom social media long kahuri sai puthak abangke sodak pen pinrempo haladak manipur tumlong rondolo miti pen latum ke do latum ron ke PCP ke malo BJP tu ron ke PCP mate lake ende akapri ka tum gali ke lake kumas ki pisung noda ha tribal hian se pachi chok pai theng bo hala tum Karbiang long ta dhui si ke kuki pen karbinang pachi bhong lobo lapen hala kosari pen dimasa ta kosari pen hala karbinang pachi bhong lo kente rengma pen karbinang pachi bhong lo te komala nang pachi bhong ente lage ASDC tum galima lapen ahud si kuki tum pen regional council nang pipo pa lo ko tok alang tum si ke tok lage ha ente ni tum ke hala so ke ni tum APHLC ke amahang na pathe thela pindam APHLC tum ke ja kon mese na mat alang tu nang ber nurur lapu ekdam lapu nang jasi tu nurur ta ke chok ke dai lake ni tu me PHLC tu ke claim ke lake keng set se claim lake ni tu bidu bhanta ni tu fiji burning claim ke bidu bhanta hemda me kai ke bidu bhani tum chok ke bidu bhan theng the lasi ASDC phan nili puji ahok pet nili puji lahelo ki lason kachi bhong kachi chok lapen karbihan kachi pen ram bang in ton thek na po aprang dam tang non phi claim reno lahelo nili ki pudami bang Balipathar pen Projanterang Karbiang Long Live